Ateb yn Nhermau Pi. Mae hyn yn golygu eich bod yn cadw pi yn eich ateb terfynol a ddim yn ysgrifennu'r ateb fel degolyn. Enghraifft, mae'r cwestiwn yma yn gofyn am berimedr y chwarter cylch yn Nhermau Pi. Dyn ni angen mynd o amgylch y siap a gwneud 4 adio 4 adio hyd yr arc yma. A gan ein bod hefo chwarter cylch, mae hyd yr arc yma yn chwarter cylchedd cylch gyfan sydd efo radiws 4. Felly, fod ei gychwyn efo fformula gyfer cylchedd cylch, sydd yn cylchedd yn hafel i pi, lluosif o diameter. Felly, mewn achos cylch sydd efo radiws o 4, fel sydd gennym ni fan hyn, gyda ni'r chwarter cylch fan yma, mi fysa diameter y cylch yn dwbl y 4 yn 8, felly sydd ni'n gwneud pi lluosif o 8, a fod ei sgwennu hynna fatha 8 pi. Wedyn, y perimedr dwi angen, y pellter o amgylch y siap yma, ydy, os dwi'n cychwyn yn fan hyn, mae o'n 4 adio 4, ac yna dwi'n adio chwarter y cylched, sef yr arc fan hyn. Dyma fo'r cylched cyfan, felly dwi angen y cylched cyfan, a wedyn chwarter ohono fo, felly rhannu fo 4. A wedyn mi fydd hwn yn symleiddio fod yn 4 adio 4 sydd yn 8, ac yn fan hyn mae 8 rhannu fo 4 yn 2, felly mae gen i fi 2 pi. Nawr, hyd ydy hwn mewn centimetr, ac yn fan hyn dwi'n stopio. Dyma fo'r ateb yn Nhermau Pi. Dwi ddim angen mynd ymlaen wedyn a teipio hwn allan ar gyfrifiannell a cael y degolyn ar ei gyfer o.